Ua cas nws ho nyob ntawd xwb? Ces nws pom kuv lawm na, nws pom kuv ces nws qw tas zog kom neeg tuaj saib. Niag dab yawg Yeeb nyob ntawd plab hnyuv dai dai viv vias ntawd no ces kuv paub hais tias yog nws pom kuv lawm ces yog hais tias kuv tsis muab nws ntsaig ces neeg kawg paub hais tias yog kuv xwb no ces zaum no ntshe wb yuav raug teeb meem xwb no ces kuv thiaj li muab nws ntsaig muab nws tom xwb. Ua twj ywm na pog Thaub Laus na, koj tsis yeem ua ncauj ntau nrov na, tsam neeg paub ces wb sab na. Thaub Laus, es ua cas txhua zaus koj tom tej tsiaj xwb es ua cas zaum no koj tseem yuav tom neeg thiab? Yog zoo no mas yog txhob cia lawv paub xwb lauj, yog lawv paub ces ntshe wb ces raug lawv muab hlais ib daig zuj zus li ntag lauj. Es nyaj nag hmo koj muab nws tom tua xwb, koj tsis tau nqus nws cov ntshav thiab tsis tau noj nws cov nqaij kag? Ho, yog lam tau na, yog ntshav neeg thiab nqaij neeg es luag yuav ua cas noj na. Es txhob dab tsi ntau ntau, txhob tham ntau ntau tsam neeg ho lam tuaj hnov thiab. Mus, kav tsij mus, nim no ua tshais noj. Ua cas cov niag ntshav thiab cov niag nqaij tib neeg no tseem qab mib tshaj tej niag ntshav tsiaj, tej niag nqaij qaib nqaij npua, ntshav qaib ntshav npua lawm thiab. Yog zoo li no mas tsis tau na, lwm zaus zoo hwv tsam yuav tau tom ib zaug noj dua seb ua cas yuav mus qab mib tag npaum li no li. Yog hais tias tsis tau noj ib zaug ntxiv mas yus lub siab yeej yuav tsis nqig kiag li ntag. Ntawm no kuj yog kuv ib tshooj YouTube xav muab tso muag tawm nawb. Es yog hais tias leej twg ho xom cai xav yuav thiab no los ho sau ntawv lossis yog tiv toj rau kuv tus Facebook thiab kuv tus xov tooj WhatsApp ntawm no mam li sib tham hais txog ntawm tus nqi. Ua cas tej niag ntshav thiab tej niag nqaij tib neeg no yuav mus qab mib tag npaum li no ne? Neeg coob npaum no mas lawv tsis kam tsiaj rau yus noj los tsis ua cas, thib no mas kuv tsis noj tsiaj lawm, thib no mas kuv yuav noj neeg ntag lauj. Neeg coob npaum no mas tos ntsoov tus twg yog lawv tsis pom tej me tub me nyuam mus qhov twg ces yus nyiag muab tom noj kiag xwb ntag. Tab sis mas yus niag poj niam thiab yus niag tub tseem nrog yus nyob li no ntshe zoo lawv txhob ntes tau xwb, yog lawv ntes tau lawv paub hais tias yog yus no mas ntshe tsis yog kuv xwb, ntshe kuv tus tub thiab kuv poj niam ntshe yuav raug teeb meem nrog kuv huv tib si os. Yog hais tias yuav noj neeg tiag tiag no, ntshe yuav tau mob kuv tus tub thiab kuv niag poj niam nkawd, nim no ntiab tawm tsev ho tso yus nyob hauv tsev ib leeg xwb. Thaum twg raug teeb meem lawv ntes tau no los thiaj li raug yus ib leeg xwb, thiaj li tsis raug rau nim no poj niam thiab me nyuam nkawd. Yog lawm lauj, yuav tau khwv tswv yim nrhiav teeb meem rau poj niam thiab me nyuam nkawd kom nkawd txhob nrog kuv nyob tso, raug teeb meem los kuv thiaj li ib leeg raug xwb thiaj li tsis raug rau nkawd lauj. Mus na, neb yuav mus qhov twg neb kav tsij mus na, hnub no kuv tsis yuav neb lawm. Neb ob niag tub tub nkeeg thiab vaub tsuab li vaub tsuab xwb, yog li mas kuv tsis yuav neb lawm na. Hnub no seb no neb yuav mus qhov twg ces nqa neb cov niag khaub ncaws, neb cov niag lauj kaub tais diav ntawm neb, neb kav tsij mus na. Ua, koj niag thaub laus ntawm koj es koj vwm lawm los cas? Wb ob niam tub no ib txwm twb tsis tau ua dab tsi rau koj los sav, koj es tsuas yog niaj hnub pw tawg yeeb xwb, twb tsis pab ua noj ua haus li, koj tseem cem wb tub nkeeg li cas thiab? Hnub no koj tseem yuav ntiab wb tawm thiab. Ua cas koj niag thaub laus ntawm koj yuav mus phem tag npaum li koj li? Niam, kav liam, txawm txiv tsis kam neb nrog txiv nyob lawm los coj kwv ntxawg neb los nrog nyab wb nyob. Nyab wb tsev dav dav kawg li, los nrog nyab wb nyob ib ntus, yog hais tias txiv nim no rov qab zoo siab lawm no los neb mam li rov qab mus nrog txiv nyob dua. Kav tsij mus na, mus qhov twg kav tsij mus, tsis txhob vam vam yuav rov qab los mus nrog kuv nyob lawm. Kuv yeej tsis yuav ob niam tub ntawm neb kiag li lawm na. Ua, koj niag thaub laus ntawm ko, ua cas yuav mus phem tag npaum li koj li? Ua li ntawd, yog li ces kuv mam li coj me ntxawg wb mus nrog nim no tub hlob thiab nyab hlob nkawd nyob. Wb mus wb yeej tsis los quav ntsej xauj koj niag rov tom tub nkeeg quav yeeb ntawm koj li lawm. Koj yuav tuag yuav lwj li cas los kav liam koj, wb yeej tsis quav ntsej koj kiag li lawm. Txhob hais lus, kav tsij khiav mus kom deb me ntsis, kuv dhuav neb ob tug ntawm koj rau heev lawm, mus txhob los lawm na. Ua li ntawd los mas, wb mus ces wb yeej tsis rov qab los mus xauj niag tsov tom quav yeeb ntawm koj kiag li lawm. Me ntxawg, nqa tej khoom no rau wb mus, niag tsov tom laus no nws yuav ua li cas los kav liam nws, phem rau heev lawm. Kav tsij khiav mus kom deb me ntsis. Zaum no poj niam thiab me nyuam mus lawm, tsis muaj tus los ua rau yus nyuaj siab lawm mas, yuav tau zoo noj nqaij neeg thiab haus ntshav neeg ntag lauj. Yus yuav tom neeg li cas los yus yeej tsis nyuaj siab, tsam rau teeb meem rau yus poj niam thiab me nyuam li lawm lauj. Ab thaub, ua cas zoo nkaus li kuv tsis tau luag kiag li sub ne, txias siab kawg li sub es. Yawg, koj pheej ntshai ua dab tsi na? Tej kev no yus tej kev yus ib txwm taug es, ib txwm wb twb tuaj tas li ne, koj pheej ntshai ua dab tsi? Yog los mas yeej yog tej kev uas ib txwm wb tuaj tuaj xwb, tab sis mas nag hmo lawv tus poj niam pem qaum zos nyuam qhuav raug tus dab tsi muab tom na, ces lawv saib ces lawv hais tias ntshe yog tus dab uas pheej tom tom peb tej qaib tej npua no ces yeej ua rau yus muaj ntsis ntshai thiab. Ab, tsis txhob tham tham mas, hais txog tej ko mas yeej ntshai kawg, tab sis mas hluas nkauj tseem ceeb dua lawm ne. Txhob tham tham thiaj li tsis ntshai, koj cia li mus tsuag tsuag twb yuav txog tsev no lawm. Ub, dab tsi ne? Khiav tiam dab tsi los kuv tsis khiav tom na, tau kuv thiab. Los tsuag tsuag mas, tsuag tsuag, kuv mus lawm, kuv tsis tos koj ntag. Tos kuv tso wb mam mus, kuv ntshai li. Cas niag tsov tom ntawd tseem los pom kuv thiab ne. Kav liam, deb deb nyaj nkawd tsis paub, nkawd tsis pom tseeb hais tias kuv yog leej twg. Pw tso, tsam no lam paub thiab. Thab laug, nag hmo dev tom tom thiab hnov lawv qw qw hais tias dab dab no, puas yog koj? Tsis yog koj rov qab mus nrhiav noj dua thiab los cas? Koj niag pog laus ntawm koj, koj tuaj dab tsi no? Koj cia li khiav rov qab mus ntag na, ntsej muag ntawm koj kuv ntxub koj dua heev lawm, cia li khiav mus tam sim no. Ab thaub laug, luag thawj thawj yus es luag tuaj saib yus xwb, yus tseem ho muaj plhus tag npaum thiab ne. Ua li ntawd mas kuv mam li mus. Ntsej muag ntawm koj kuv yeej tsis quav ntsej tuaj xauj li lawm. Kav tsij mus yim deb yim zoo xwb koj na, mus txhob tuaj lawm na. Niag tsov tom thawj laus ntawd, hmo twg yog dev tom tom mas yuav tsum yog niag tsov tom ntawd tawm mus nrhiav noj xwb ntag, paub lawm lauj. Nag hmo lawv twb pom lawm, ntshe lawv yuav ceev faj thiab lawv yuav ntshai lawm. Yog hais tias pheej ua li no, ntshe lawv yuav tsum ntes tau yus xwb xwb li ntag. Twb ntev lawm thiab tsis tau rov qab mus saib kuv niag xiaj nplog ces rov qab mus rau nram kuv niag xiaj nplog dua seb. Nqhis nqaij lawm thiab mus noj nrad xwb, nws twb tsis tau paub hais tias kuv kawm tau cov niag khawv koob no thiab. Yog lawm mus noj nrad ib ntus tso, kom pem no lawv tsis ceev faj tso, mam li rov qab los mus noj pem no dua. Tos saib nyob rau ntu 10 txuas ntxiv tom ntej no. Es thaum kawg no kuj thov nej sawv daws ho pab nias like nias share, thiab nias lub pob subscribe lossis yog lub pob tiv tam pub rau kuv Npis Yau Xyooj thiab. Es ua tsaug ntau, peb mam li sib ntsib dua.